lowena dhis. Ow hanow yw Matthi ab Dewi, ha my a garsa redya dhis an hwedhel a Sen Peran. Hwi a wra redya obma an hwedhel hudel a Beran. Yth yw hwedhel a dheuth mar bell war-lergh avel an 5es kansvledhen, mes na godha nevra, tamm kepar ha'n den y honan. An lyver ma a wra komendya nebes a vythes Peran an moyha a vri. Y'ga mysk, y viaj war ven a-dreus hager vor, y gowethegeth gans enevales ha diskudhyans kowrek. Moy posek, hwi a wra dyski fatel dheuth ha bos Peran aswonys avel Tas Sans Kernow, person kryjyk a gevarwodh hag a dhifres. Mes ny dhalleth agan hwedhel yn Kernow, ha nyns o agan gorrowr aswonys avel Peran yn terowel. Avel maw, Peran a devis yn Iwerdhon. Y'n dedhyow na, nyns o ev aswonys marnas avel Ciran, ha ny worsa bythkweth tros yn Kernow. Kristyon lel o, ha diwettha y viajyas dhe'n sita Italek, Rom, rag redya hen skriptors. Wosa kavos prevyans ev a dhehwelis tre dhe Iwerdhon, hag ev a dheu ha bos epskop. Leverys yw y hwodhves Ciran dhe berformya aray a varthusyon marthys. Nebes tus a lever y fagas unweyth 10 myghtern hag ilewyow gans namoy ages teyr bugh. Mes aswonys dre vras o awos y allos a sawya an glevyon. Ha skrifys yw y hylli ev drehevel an dus varow hogen. Kyn hwre lies den kara hag estemya Ciran, tus erel a dheuth ha bos avius orth y lies roweth. Unn nos arow, myghternedh Iwerdhon a synsas Ciran ha'y gadona dhe ven melin, men kylghyek rag mala greun. Ena i a'n tewlis y'n mor. Hemm yw an le may teu ha bos an hwedhel hwath moy didheurek. An re a dhustunyas an omsettyans ma orth agan epskop a dherivas i dhe weles neppyth koynt dres eghen. Kettel frappyas Ciran an dowr, kelmys hwath an men poos, puptra a hevelis chanjya. An todnow ow tardha, kyn serrys ha gwyls, a levenas hag a goshelhas. An gwynsow kyns owth olya yn unn vodharhe a dhiffigyas hware. Hwath pella an ebron dewl a wolowhas. Leverys yw ynwedh y splannas dewyn a wolow war-nans war Giran. Poos an men melin eth dhe-ves ynwedh hag ev a omdreylyas yn neuvel sawyans. Ha diegrans an roth, oll an elvennow a gesunyas rag surhe Ciran dhe dreusvewa an koodh, mes ynwedh dhe enjoya tremach salow dhe, hwi a dhesmygas, Kernow. Fest a-der kodha dh'y deros, Ciarán a enjoyas viaj fast, kyns tira war-dreth yn Kernow. Henwys genen lemmyn yw an treth ma Porth Peran. Avel tribut dhe'n devedhyans an 5es a vis Meurth. Skwith wosa an viaj, Ciarán a erviras gorkoska. Diwettha, ev a veu difunys gans mordros an morlenwel. Ena, ev a verkyas furvow yn pellder. Wosa i dhe vires orth an diskwedhyans dien, tri follat govynnas an nessa a den re dirsa. Martesen Ciarán a dhesevas y fedha dynerghys gans tus. Mes wor'tiwedh ev a gonvedhas nag ens denel vyth oll. Na, na. Y teuth ha bos apert bos an teyr furv skeusek brogh, lowarn ha badh. I a dhynerghis Ciarán dhe domder aga mogow. Ny glewsens lesyeth kepar ha'n huni dhodho kyns, ha wor'tiwedh i a'n henwis Peran yn le Ciarán, ha'n hanow a besyas. Brogh, lowarn ha badh, dhe wir, mar awenek o aga hanow, a dheuth ha bos kowetha veur dhe Beran, a dhallathas diskwedhes dhedha nebes a'y alosow hudel. Poran kepar hag yn Iwerdhon, y lesas aswon a'y roasow yn skon, ha kyns pell ev a'n jeva milyow a holyoryon. Y'n dedhyow na, nyns o holya tus mar sempel avel klik war glapp koth. Nebes a skoodhyoryon Peran a rosyas mildiryow rag y weles pub dydh. Hwath, gans gallos a sawya an glevyon ha dri tus war-lergh dhyworth an bedh, Peran a veu aswonys yn skon avel sans awos y dhiskasow kryjyk. Yn skon, y feu drehevys chapel byghan yn tewynnow Porth Peran, ha'y vagoryow a yll bos gwelys hwath hedhyw. Omma y pregothas Peran an ger da dhe vilvilyow ha'y holyoryon. Ev re dhrosa Kristoneth dhe Gernow, kansow a vledhynnyow kyns y vos fondys yn rannow erel a Vreten. Yn gorthugher, Peran ha nebes kowetha esa ow tomhe ryb tan pan verkyas an pregotha men ow kolowi. Ev a gemeras yn-bann hag a dhistowgh lin arghansek a sigeris mes anodho ow formya krows. Sten o an lin ma. Kyn feu diskudhys dre hap, ylena rag yth o Peran aswonys avel tas sans tus val ynwedh. Bras o an dasdhiskudhyans a deudhi sten. Meynys a'y dedna yn-mes re bia kellys a-via an osow Romanek. Mes wosa dyskasow Peran, balweyth a dheuth ha bos selys avel onan a'n vrassa diwylyansow Kernow. Rag solempnya an diskudhyans, Peran a synsas gool bras a duryas nebes dedhyow. Lies a'n devesigyon a enjoyas diwes lasek henwys medh. Wosa nebes dhe eva tamm re a vedh, an lavar "Mar vedho avel Perana" a veu dineythys. Diskudhyans sten ha fatel veu furvys war an men ow kolowi an nos na a ledyas ynwedh dhe wrians an pyth a brederyn bos baner kenedhlek Kernow, Baner Peran. Selys veu an baner ma, an gross wynn, an sten teudhys war'n keyndir du ha hugeledh a-dhyworth an tan. Mars owgh a Gernow po mars eth ewgh bythkweth dhe Gernow, hwi a wor fatel yw an baner ma posek dhe fobel hwath hedhyw. Yn Kernow an 25ves kansvledhen, lies milvil a vledhynnyow a-dhia Peran, rann esennek a honanieth Gernewek yw an baner. Hwi re verkyas martesen glenysennow themys orth kerri, po fatel yw ev displetys yn hothys yn gwerthjiow ha koffijiow leel. Peran a gara Kernow, ha Kernow a'n kara. Ev a erviras triga ena dres remenans y dhedhyow, ow pewa bys yn oos avonsys 46 bloodh. Leverys yw na godha bythkweth Tas Sans Kernow ha tus val. Ev a'n jeva oll y dhens y honan ha golok berfydh. Mes, wosa kodha fenten yn nans, dell hevel, Peran a verwis wor'tiwedh. Byttegyns, ny wra y henhwedhel merwel nevra. Poran kepar hag yn Porth Peran, yma lies rann a Gernow ha dresti a gemmer y hanow. Dhyworth Pernuthnow yn Kernow West dhe Sen Peran yn Breten Vyghan. Baner Peran a neyj pub dydh yn Kernow, mes yn arbennik orth Dydh Peran, 5es a vis Meurth. Dres Gool Peran, an dus yn Kernow a borth kov aga thas sans dre geskerdhow, kana hag owth enjoya sosten Kernewek, kepar ha pastiow. Yn termyn Peran, yth esa lies sans Keltek aral yn few ynwedh. Yn gwiryonedh, y preder tus yn fenowgh an oos na avel Oos an Sens. An sens na a'n jevo kevren pur grev dhe genedhlow Keltek, ow komprehendya Kembra, Breten Vyghan ha Kernow. Hedhyw, yn Breten Vyghan, yma lebmyn tyller arbennik, le may sev delowyow an sens war-barth. Nans an Sens re beu tribut dhedha a-via 2007. Yn 2018, delow rowan a Beran, kervys yn chi losk, a dreusyas dhyworth Kernow dhe Vreten Vyghan rag synsi hy le. Henwys veu Viaj an Kowr. Bush bras a dus a's holyas di, ow solempnya an hengovyow ha henhwedhel a Beran hag i ow mos. Ytho, henn yw hwedhel Peran, tas sans tus Val ha Kernow. Drolla yw, hag yw derivys arta hag arta, a-dreus Kernow ha'n kenedhlow Keltek erel. Hwi a yll mires orth hwedhel Peran gwaryes pub mis Meurth pan omguntel kansow a dus gwiskys yn du, gwynn hag owr, war an tewynnow yn Porth Peran, ow kwevya aga baneryow Peran. Moy ha moy treveglosow yn Kernow ha kemenethow ha dhedha ertach Kernewek oll a-dro dhe'n norvys, a solempnya an hwarvos yn fordh vrassa ha gwell pub bledhen. Ytho, ny wra henhwedhel Peran kodhe nevra, dell dhegudh.